naše prišovke za sve vas, dragi gosti, dragi prijatelji. Živo, živo! Naravno, za sve vas, od organizacijonog odbora, za sve Dalmatije, za sve širine goste. Neće Saška. Odijela kumajsku. Je, tetka mi kupila. Tetka mi kupila, ne smo pogledali Marka. Ajde, i tebe malo snimim. Tetka, krenite da te snimim malo. Odajte, pričekajte kod ti ova bogata. Dobro, uće me teo. Cijeli ovdje. Ima neki pravaše, završe Ima naroda, lijepo vrijeme. Sad ćemo mašiti, samo pustim čalo pa. Nije će ovdje nama da sluša muziku, ono pjesmi. Malo plus.